Yan yung gilid. Timpang muna bang may tanong. Tapos, silang lang kalamunding kayo ng harap. 1. Kitang gulo, takbulo. 2. 3. Yan. Nelwala. So, itang kubo-kubo. Kubo-kubo. Talet-let. Itang kabila. Duyan ng dan. Oh, itang datang niya. Itang metong duyan keto. Oh, reng siping mimbaleng marites. Idalet-let. Oh, makananong kay pambisang magbalik ken. Keni mo karkal ko na kamarites. Wah, ali. Raylin. Mag-video ka na. Oh. Orendi. Oy, tay dalen. Karin. Oh, rendeng kamarites ko nya masaya kapag gabak. Kaya ni karimang no. Oreta, oh. Yan. Hello, Ben. Hello, kano magobray kiray. Ay, aliyaman magobray. Siyempre. Oh, siyempre matugtog na panihini. Wala na rin borders mo. Nalupin. Borders ko. Ay, magobraya po to. Magobray parot. Karidabeng. O yan. O yan yung kapaligiran. O, kapilang kakanumuli. Di pa alam. Wah. Makutulayan niyang minsan na bengi. Mama mo.